Dale pues. Le ayuda un poco la pestaña. ¿Dónde están las carteritas? Las quiero filmar. Acá ya hasta abajo ya no entra. Si la agarrara desde chiquitos arriba tal vez. Hombre, es que tiene que llegar el fuego a la... Aparte que está húmedo. Un papel. Que no puede. Un papel. Un papel rapidito. Un papel higiénico. Los billetes tengo yo ese papel. No, tengo, pero solo con diación se puede. De veras una hojita ¿No es un aquí, papel? de ¿No es el papel. papel higiénico? En el carro la guantera, ¿dónde está? Hay fósforo. Bien hay fósforo. Pero ellos son hombres y quieren encender el fuego. No, hombre, pásame 2 palitos, vas a Esa ver. palabra tiene muchos sinónimos.